d'amoureux, d'amants, de grands-parents, d'enfants ou d'amis. Qu'elle soit transmise par le facteur, par courrier électronique, pigeon voyageur, ou qu'elle soit dissimulée dans un lieu secret, elles sont là pour dire je t'aime. Lettre d'amour. Il est 4 heures du matin samedi. Je suis réveillée par les souvenirs de notre été, de notre belle histoire d'amour. Notre correspondance s'est arrêtée. Et le silence qui a suivi ton dernier message m'a fait comprendre que notre relation s'arrêtait, bien plus que les derniers mots que tu m'as écrits. Je respecte ta décision. J'écris en français, ma langue. J'espère que les traductions automatiques restitueront le cœur et l'âme de cette lettre, même si j'en doute désormais. À présent, je souhaite te dire que je te suis reconnaissante pour l'amour que nous avons partagé. J'ai demandé à l'univers de me sentir une femme complète dans l'amour. Il m'a offert le cadeau de cet amour réciproque. Mon cœur, mon âme et mon corps s'en rappelleront pour l'éternité. Ce moment, sous les pins d'Italie, où j'ai vu ton visage se transformer, illuminé par l'âme qui s'éclaire de l'intérieur. De l'image austère du zazen et de ton visage des premiers jours, j'ai reçu le rayonnement de la joie. Pour moi, cela a été une douce secousse intérieure. Le parcours d'un frisson sur tout le corps qui ne m'a pas quitté de la nuit. Je suis restée éveillée, y goûtant jusqu'au bout, le cœur chaviré. L'inattendu, à partir de regards croisés 6 jours durant sans se parler. Enfin, le bonus de se retrouver à l'hôtel, dans une chambre surclassée. Je me rappelle notre première vraie conversation. Que veux-tu faire ? Moi ? Manger. Et toi ? Problème de traduction. Ti bacio. Qu'est-ce que cela veut dire ? Te baiser ? As-tu traduit ? Grand éclat de rire. Tu as rougi. Un problème ? Eh ben, en français, c'est la forme directe pour dire faire l'amour. Ah, in realtà voglio dire t'embrasser. Vive Google Translate. Ma fare l'amore. Je veux bien aussi. J'ai aimé me laisser surprendre par l'audace de la simplicité. Merci pour les baisers, les caresses de partout. J'aime tant les baisers, j'aime tant donner les caresses et les recevoir aussi. Merci pour les promenades, main dans la main, marcher à la même allure, ou encore ce geste simple de m'ouvrir la portière de la voiture. Une merveille dont je rêvais depuis longtemps. Merci pour les repas à table que j'affectionne tant, le café croissant au lit, que je n'ai pas vécu aussi depuis longtemps. Merci pour les conversations animées, les savoureuses discussions et rigolades. Me faire rire est un cadeau inestimable. Merci encore pour tous les visages que tu m'as offerts. Tu as 1000 visages, reflet de ta richesse intérieure, un vrai comédien, ce que tu es d'ailleurs. Je garde toutes ces images de toi. Merci pour les danses d'amour, nos corps à corps enlacés, remplis de grâce, de tendresse, de volupté, d'énergie et de générosité. Il y a quelques jours, j'ai retrouvé mon fils après 3 semaines dans son nouveau chez lui à Aix-en-Provence. Il restera confiné là-bas d'ailleurs. Il m'a dit une chose que je souhaite partager avec toi. Ta présence et le bonheur de me sentir heureuse avec un homme lui ont fait réaliser que j'avais une véritable vie de femme à vivre. Il n'était plus nécessaire qu'il vive dans ma maison ou soit sur toutes mes photos, me dit-il. Il a été le témoin d'un des plus grands moments de souffrance de ma vie.
Il y a exactement 10 ans, un été encore, au bord d'une piscine où un ex en mal de rancune a profité de l'anniversaire d'un ami commun pour déverser sa haine. Humilié, insulté et écrasé de terreur, j'ai été brisé de l'intérieur en public, sans personne pour me protéger, à part mon garçon qui était caché dans un buisson et qui pleurait de me sentir figée, comme proie prise au piège. Depuis 10 ans, il est resté ma garde rapprochée et devenu mon protecteur. Je suis heureuse qu'il se soit défait de cette mission et qu'il ait senti que je puisse faire confiance. Je suis heureuse qu'il se soit défait de cette mission et qu'il ait senti que je puisse faire confiance à un homme qui me fasse vraiment du bien. Donc, merci pour ton amour, notre amour qui m'a permis de recoller les derniers morceaux et faire que je me sente enfin en complète harmonie avec moi-même. Cela vient finaliser ce long travail de reconstruction que j'ai effectué depuis tout ce temps. À l'image de la tradition kintsugi, des pétales d'or ont scellé mes blessures. Merci pour ce cadeau. Je sais que ma présence a ranimé la flamme de ton cœur et qu'il te reste à te libérer des cendres du passé et à rebâtir l'édifice du reste de ta vie. C'est bien tout ce que je te souhaite pour l'avenir. Je t'aime. Je t'embrasse. F. PS. J'ai écrit ceci après notre rencontre. Si la beauté te trouve, laisse-la te rencontrer. Si la créativité te trouve, laisse-la t'inspirer. Si la douceur te trouve, laisse-la t'envelopper. Si en un instant, le silence réunit tout ceci, saisis-le, même une fraction de seconde. Tu es dans la lumière de l'amour. Ma mamounette que j'aime. Voilà. Maman, je me lance. Tu m'as donné la vie, m'as porté et supporté. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Et oui, maman, je t'ai choisi. Je t'aime à l'infini. Je réalise à quel point je t'aime et te kiffe avec énormément d'amour. Quand je t'observe et te regarde, je vois en toi la lumière. Ah, maman, je t'aime comme un soleil. Tu es géniale, maman. Tu es guerrière, maman. Et maman, tu ne lâches rien. Maman, je suis très fière de toi et te remercie de toutes les valeurs que tu m'as transmises. Maman, tu m'as toujours dit et appris d'utiliser les mots magiques que sont bonjour, merci, au revoir, s'il vous plaît, et de passer ces messages, semer, planter, arroser, l'amour, la paix et la bienveillance, et être toujours tolérante, respectueuse. Et maman, d'avoir toujours le sourire, la joie et le bonheur. Voilà, maman, je t'aime comme un arc-en-ciel. C'est cela, l'essentiel. Signé ta poupounette. Lundi 15 juillet, 1h38. L'air tiède s'engouffre par la fenêtre, caresse mes épaules puis mes reins. Boubacar, mélancolique, chante le souffle de son pays. Le sirocco qui se promène tourbillonne et repart dans la poussière de la brousse. Dans le crépuscule, une longue silhouette vacille entre ciel et terre. Est-ce une femme? Un esprit? Magique. Si tu savais combien je t'aime. Une seule virgule. Et mon cœur bondit. Shakespeare voudrait me dédier toute son œuvre et moi, je lui préférerais un seul de tes murmures, à peine perceptible, tracé dans le cyberespace. La question n'est pas de savoir si tes messages sont beaux ou laids, bons ou mauvais, ils sont, aujourd'hui, la seule partie visible de toi, l'unique parfum qui me reste,
le dernier sourire, plus précieux que le souffle qui m'habite. Alors, pas de fausse modestie. Je les aime, tes messages. Ils me réconfortent, me font sourire, ils me rapprochent un peu de toi. Écris-moi, fais-moi vivre tes mots. Je t'aime, ma gazelle du soir. Ismaël. Très cher Philippe Chassis, pardonnez-moi de vous parler sans filtre, mais je n'ai plus aucun frein à votre égard. L'autre jour, il pleuvait lorsque je suis passée devant votre garage. Ayant mis mes essuie-glaces, je vous ai aperçu penché sur un moteur dans votre bleu de travail. J'ai été émerveillée. Je n'ai pu m'empêcher de m'arrêter sur le champ en faisant crisser mes 4 pneus. Vous étiez tellement beau. En cet instant-là, mon carburateur bouillonnait, mes batteries marchaient à plein régime, je n'arrivais plus à gérer mon alternateur, mon radiateur surchauffait. Impossible de produire un refroidissement. Je pensais me sauver, engendrer un échappement, mais mon démarreur ne répondait plus. La courroie n'avait plus de bonne résolution. Bref, pas moyen de changer de direction. En plus, à gauche comme à droite, mes cardans ne me permettaient plus aucun mouvement. Je me suis donc trouvée devant vous, en suspension. C'est alors que vous m'avez fait prendre un bain d'huile. Bonjour, vous venez pour votre révision des 10 000 ? M'avez-vous dit avec votre si beau sourire. Aussitôt, mes roulements se sont tous arrêtés et je n'ai pu me déclarer. Pourtant, j'aurais aimé vous dire combien j'adore votre tableau de bord, combien j'aimerais m'accrocher à votre solide armature et comme je rêve de ne faire qu'un avec votre arbre de transmission. Oh, pardonnez-moi cette barre de torsion qui est, je vous l'accorde, un peu balourde. Aussi, si votre bielle n'est pas en accord avec la mienne, merci d'oublier ce câble. Je vous promets de ne pas me faire sauter le caisson et je vous donne ma parole que je procéderai sans délai à un recentrage. Votre dévouée, Lily Portière. Vous ne m'aimez pas. Du moins pas encore. Enfin, je ne sais pas. C'est normal. Vous ne me connaissez pas et peut-être que jamais vous ne me connaîtrez. Je ne sais pas encore quel sera le sort de cette lettre. Elle va certainement rejoindre ces boules de papier dans ma corbeille, ou bien, lassé de ne pas trouver les mots pour exprimer ma flamme, je finirai par la plier, la mettre dans l'enveloppe et la glisser dans votre boîte aux lettres. Oui, je l'avoue, je connais votre boîte aux lettres. Non, n'ayez crainte, je n'ai pas l'étoffe d'un serial killer ni d'un harceleur. Laissez-moi simplement vous raconter notre rencontre. Je devrais plutôt dire quelque chose comme ma rencontre avec vous. Je vous demande auparavant de pardonner mon audace, à penser que vous ayez pu seulement me remarquer. J'ai entendu aux informations que je faisais partie des travailleurs de l'ombre. Moi, j'avais rêvé d'être en lumière, mais la vie en a décidé autrement. J'ai bien pendant quelques semaines seulement été applaudi avec les infirmières ou les facteurs, mais ça, c'était avant. Voilà. Vous pourriez deviner qui je suis. Même si vous ne m'avez jeté un seul regard. Moi, je vous ai tout de suite remarqué, à votre fenêtre, promenant votre chien ou accompagnant vos enfants à la station de bus. Pas vous. Travailleur de l'ombre. Travailleur transparent, plutôt. Bien qu'invisible à vos yeux, je rêve depuis des mois d'accrocher votre regard, puis d'échanger un sourire et quelques paroles, et même
dans mes délires les plus fous, de vous serrer dans mes bras pour vous protéger, vous rassurer et vous apporter quelque chose qui ressemble au bonheur. Avec mon équipe, on écoute la radio dans le camion. Le genre de radio où la poésie n'existe pas. Pourtant, quand j'arrive chez moi, je n'écoute plus que Georges Brassens, et plus particulièrement Les Passantes. Là, je pense à vous, et à la vie que l'on aurait pu avoir, au bonheur que je prétends vous donner. Voilà, belle inconnue. Cette nuit, avant de prendre mon service, j'aurai peut-être le courage de déposer ma lettre chez vous. Et peut-être que, quelques heures plus tard, quand je ramasserai votre conteneur, vous me ferez un petit signe de la main. Vous serez alors celle qu'on est seul, peut-être, à comprendre, et qu'on laisse pourtant descendre, sans avoir effleuré la main. Pierre, je t'aime. Un peu. À la folie. Passionnément. Je t'aime. Un peu. À la folie. Passionnément. Comme une musique. C'est les premières notes qui m'arrivent en tête quand je pense à toi. Je ne sais quel tournant cette histoire prendra. Quelle pourra être son issue. Je me sens si immensément proche, si absolument lié à toi. Et parfois quelque chose me retient. Tu me troubles si fort. Nous sommes si différents. Je touche avec toi des moments si délicieux, si tendres. J'ai parfois une peur incontrôlée que ces instants partagés s'étiolent, s'envolent. Nous sommes à la fois si évidemment complices et d'un coup si lointains, si intimes et si distants. Tu me bouscules. Tu prends de la place, toute la place. Dans mon cœur, dans mon esprit, dans mon âme. Je me sens plongé, m'immerger complètement. Tu es là, toujours au plus près de moi. Tu résonnes si fort. Les absences me coûtent, je ne les aime pas. J'aime tellement ta présence. Te sentir, te voir, te regarder agir, te regarder être. J'aime tellement regarder cette ligne bleue qui débute au bout de tes doigts et qui te traverse tout le corps. Elle est si fine, si élégante. Un traçage si parfait. Elle t'habille, elle te ressemble. J'aime tellement me blottir contre toi, dans ta chaleur, dans ta douceur. Quand nous ne sommes pas ensemble, tout de moi te cherche. Mon corps voudrait t'embrasser dans ton sommeil. Je me replonge dans tes caresses, ta peau. Ma peau est plus dense, plus vivante sous tes mains. J'aime sentir tes courbes, tes rondeurs, tes lignes et tes rebonds. J'aime t'envelopper et me sentir enveloppé par toi. Ah, si vite, bien vite de te retrouver. Je t'embrasse fort. Mon éphémère, mon envolée, mon échappée, ma toute belle, ma douceur et mon éternité. La densité de mon amour, le poids de mon amour, la légèreté de l'amour, c'est toi ma joliesse, ma perfection faite enfant. Tu m'as donné la saveur, la quintessence du bonheur. Tu m'as offert, par ce beau jour d'octobre inoubliable, la plénitude d'une vie. Le teint marbré de ta peau, tes petits doigts déjà si forts, ta bouche, tel un bouton de fleurs, ont rempli mon cœur d'un étonnement émerveillé. La joie que tu dispensais autour de toi, toi, si menu, remplissait une grande maison, remplissait l'univers, enfin, mon univers. Mon enfant, mon amour, ma toute douce, je t'aime à l'infini de ma vie. C'est commun pour une maman l'amour de son enfant. Pas celui-là, non, pas celui-là. Tu portais encore en toi la chaleur de mon ventre. Ton oreille gardait les sons ténus de la musique que nous écoutions. Ton corps se levait arrondi de nos formes mêlées. Ton souffle si chaud, si doux, s'est éteint,
sans prémisse, sans crier. Mon éphémère, mon envolée, mon échappée, ma toute belle, ma douceur et mon éternité. À cette seconde, sans aucun doute, ton amour a été intégral, inépuisable, entier, sans partage. Mon enfant, ma toute petite, tu m'as offert la densité de la vie, la certitude du manque, la nécessité impérieuse de ne rien gâcher ou salir. Mon enfant, ma toute petite, tu m'as donné la jouissance du rayon de soleil, celle de la goutte de pluie, de la perle de rosée. Mon enfant, ma toute petite, je te dois la saveur sans fin du chagrin. Je te dois mon rire, ma disponibilité permanente. Je te dois mon appétit de découverte des autres, du monde. Mon enfant, ma toute petite, je te suis redevable des épices qui peuplent ma vie. Je t'aime, Marie. Je t'aime depuis toutes ces si longues années sans toi. Je t'aime pour la force que j'ai construite grâce à toi. Cette force qui m'a tenue droite, en équilibre. Quelquefois funambulesque cet équilibre, mais tes petits doigts étaient là si forts. Je t'aime pour avoir compris que la terre tourne dans un autre sens depuis que tu es parti, mais que l'essentiel est dans le fait qu'elle tourne. Je t'aime pour avoir fait mon cœur si grand que je suis capable d'aimer ceux qui sont arrivés après toi. Mon éphémère, mon envolée, mon échappée, ma toute belle, ma douceur et mon éternité. Je t'aime à l'infini de ma vie, à l'infini de ma vieille vie. Je n'ai oublié ni ton joli sourire, ni ta façon si particulière de téter, ni celle de tourner ta sucette dans ta bouche fleur. Non, je n'ai rien oublié. Je t'aime pour ta présence dans mes bras, quelquefois. Je t'aime, ma petite fille éternelle. Maman. Mon Marcou chéri, il est 9 heures, je suis des plus confortablement installée dans mon lit et je me dis, Marcou doit se coucher avec peut-être une petite pensée pour toi. Rien de sûr, me répondrais-tu, tel que je te connais. Tant pis si j'ai tort, je veux en garder l'illusion. Ce soir, c'est un grand besoin que j'éprouve à venir bavarder avec toi. Chaque jour ce serait pareil si je ne me retenais pas, mais aujourd'hui, je n'écoute que mon cœur et laisse la raison de côté. Me le pardonneras-tu ? Tu es si indulgent. Marcou chéri, tout d'abord, pardon d'avoir douté de toi hier pendant quelques instants, de ton amour à mon égard. Que veux-tu ? Je suis si heureuse qu'il m'arrive parfois de douter de ce grand bonheur et j'ai peur. Oui, très peur. Pourtant, je me raisonne et me dis, à notre âge, ce n'est pas une amourette, un flirt, mais un amour grand et profond et que nous voulons beau. Mon amour, depuis hier que nous avons visité ce qui sera peut-être notre petit nid, je ne cesse d'y penser. Je me dis, tu rangeras ça de telle façon, etc. Bien entendu, le plus coquettement possible. Notre maison, chérie, où nous serons enfin tous les deux, où fidèlement et avec impatience j'attendrai ton retour. Comme ces journées vont être longues sans ta chère présence, j'espère avoir un peu de travail, ce qui me fera passer les heures un peu plus vite. Marcou, dans ta lettre, tu me demandes de bien réfléchir sur ce grand point noir qui vient obscurcir notre bonheur. Peut-être que s'il n'y avait pas ça, nous ne serions pas si heureux. Peut-être que s'il n'y avait pas ça, nous ne serions pas si heureux. Pense, mon poulet, que j'ai été élevé dans ce milieu catholique, que toute ma jeunesse j'ai aidé les pauvres. Si je te disais combien se sont confiés à moi et me demandaient conseil, soit pour une chose ou l'autre, et tout cela, je le faisais avec joie, car
Il m'est dur de le dire, mais il le faut. Ma foi est profonde. J'ai confiance en Dieu. Seulement, une chose que bien des gens confondent, et dont je ne suis pas partisante, c'est la religion et la politique. Je trouve que ce sont deux choses très différentes, et je crois que communistes et catholiques ont le même idéal. Aider les ouvriers, ceux qui sont déshérités, n'est-ce pas ? Si je suis restée dans le droit chemin, je crois que je le dois en grande partie à mon dévouement au service des autres. Car lorsqu'on n'a rien qui retient, pourquoi ne pas goûter le fruit défendu ? Surtout à l'époque où nous vivons, où tout a évolué. Les jeunes filles qui tombent dans l'ornière sont plus à plaindre qu'à blâmer, car les pauvres après voudraient en sortir, mais elles ne peuvent plus. Mon chéri, je sais que ça te sera dur, mais je te demande d'accepter de te marier à l'église. Je te l'ai bien dit, ça ne t'empêchera pas de garder tes idées. Et à mon humble avis, vis-à-vis de ta conscience, je ne crois pas que ce soit une défaillance ni un manque de volonté, mais une simple formalité que tu fais pour celle que tu aimes. Je sais ce que tu vas penser et que tu pourrais me répondre, que toi, tu as été élevé d'une autre manière. Ce que d'ailleurs tu m'as déjà dit, et pourtant, tu es baptisé, et je vois que tes neveux et nièces font leur communion. Mais alors, pourquoi nous aimons-nous, si différents l'un de l'autre ? Les extrémités s'attirent, il faut le croire. Quand tu vas lire cette lettre, je suis certaine de ta réaction. Tu vas me maudire. Pour moi, je me contente de pleurer en silence. Pardonne-moi de te faire de la peine, et Marcou, mon amour, redis-moi que tu m'aimes, malgré ce que je viens de te dire. Je ferai tout pour te rendre heureux, fier de toi et ta petite femme, et la vie la plus gaie possible. Et je crois que de ton côté, tu feras pareil pour moi, n'est-ce pas ? D'ailleurs, l'amour vrai, c'est bien ça. Chacun apporte à l'autre ce qu'il a besoin. Comme nous allons être heureux. Nous n'aurons, je crois, pas assez de temps pour nous aimer. Je n'ai pas sommeil, et je voudrais encore bavarder avec toi, mais j'ai peur de t'ennuyer. Aussi pour ce soir, j'ai été assez bavarde et ne veux pas t'imposer ma présence plus longtemps. Chut, ne gronde pas. Reçois de celle qui t'aime profondément et sincèrement ses plus doux baisers. Je me blottis tendrement au creux de ton épaule. Hélas, tes bras ne sont pas là pour m'enlacer. Il me tarde d'être à mercredi. 1000 caresses. Ta grande faux-folle chérie pour la vie, ta Lucette. Lecture proposée par le Centre dramatique des villages du Haut-Vaucluse, avec Sarah Nedjoum, Elsa Kmiek, Nolwenn Ledot, Julien Perrier, Frédéric Richaud et Gilbert Barba. Prise de son et mixage, Clément Barba.